Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chu la phone lock chungchang, phone lock hin mi jong atha thei ahi na. Hijeh chun important ahi. Video hi phatchan abul a kona jona gei nei na ngai peh un la. Ipi jeh ham tile tulai te, adeh sena tehse, nupi upa, gollhang nungah, chapang, school kai chapang ho, mi tamjo hin, leiset chunga hi tua hi phone i choi u ahi na. Phone i choi u chu ipi bol u ham tile lock i koi jiuvin na, lock i koi jiuvin. Koimacha hoi thei lou ahi na, lock i koi teng le koimachan hoi thei lou. Ein permission pe tah a sa koimachan hoi thei lou ahi. Chai accidentally vangset umtah hoilai ham khat na che na, na accident tai, na accident teng le chun min na mu jong min tin. Teng le kon khat chun nang jong chu na accident jeh a chu hospital a na pu jong um ve ta. Ahivang chu hospital a tamjo hin mi pui nom ji lou. Ajeh chu hospital a che le kisuhkhah na accident, gari in tah kha ham hi a le, hello min, chema sut ham khat hi a le, chu chu police case ahi tai na. Police case na chu anat nom lou jeh a chu ipi ti, ipi bol ji ham tile mi hi hospital a pui ji lou ahi na. Hospital pui lou va ipi bol ham tile a phone chu la a inkote a hou got ji ahi na. A hou got teng le chun ipi hung ti ji ham tile hou thei lou, ajeh chu lock um jeh a chu contact number kihong thei lou, imacha kihong thei lou a tia chu um ji. Teng le chun amahon chu, donda a che de, ana va jo na. Ti chu agel uva mi atamjo a che jin, kon khat chun hospital a pui ji tho nai na. Teng le chu ho a chu mi thina man na jong hin to thei. Hijeh chun chu ho i phone lock tai jong le, inkote ga a call theina trick hin sei diu. Hijeh chun abul a kona jona gei nei hin ngai peh un la, channel a thah nei lou se ten like, share, subscribe in bol peh diu na. Kahin ti kipat masang kamin chu la Bonga hin, ka kipan ka video ho abul a kona jona gei nei hin ngai peh, nei hin vet peh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a thah nei lou se ten like, share, subscribe in bol peh diu na. Kahin ti ve. Direct pan u tin, jo a sei banga chu accident i tela accident hin to kha a le mi tamjo hi police case na che nom lou jeh a mi hi adon ji lou a kile ji u ahi na. Teng le kon khat hin a inkote a phone a, na chapa te, na chapa, na chanu, hello, na pa, na pi, na chate tia accident ahin, ahi thei le gangchel hung in tia ga a contact na dinga chu a phone ham chu achoi a le a phone chu la pi leu lock um ji ahi na. Lock um teng le chu ama chun alona ji helou a tia chu kile ji ahi. Chuchu alona ji hetlou jeh a kile ahin, chujeh a chun na thina thei ahi na. Mi a ding bang tah a hospital a aphat na lhun a le mi hing thei, aphat gei jep ma mi thi thei ahi na. Hijeh a chu ipi bol ding ham le kiven ngai u ahi. Chu dinga chu ipi bol ding ham tile amasapen a hi lock jong le min aga hou theina dinga chu ipi bol ding ham tile amasapen a hi chai screen a record, screen record live a kahin pe ding ahin. Amasapen a hoiya che diu ham tile i phone setting a che, i che diu ahi na. I phone setting a che jou ten chai achung pen a hi na mu lou va le ipi na hol diu ham tile emergency na hol diu ahi na. Emergency call kiti um in ten chi i meh diu. I meh chai ten chai hi emergency on um in, chai hi ipi um a ham tile chai hi emergency number 112 kiti ahin chai hi i meh diu ahi na. I meh chai ten chai hi ipi ham tile chuchu um ahin, ten chuchu i dei a le off theina lai u ahi na. I off a i on kit diu ahin. Achunga chun che le chun emergency number kiti kit in tin achung le le a chun emergency number ahin meh leu chun chai hi number, emergency number 121 um in tin. Anoiya chu emergency contact number kiti kit ahi na. Emergency contact number chu na meh chai ten chai hi amasapen a ipi bol ding ham tile na inkote number na, insung mi number. Example a, na in a chu phone choi chi, hile a phone jouse a, a phone jouse chun na i khat na koi jeng thei na, ni le thum na koi thei cha, example a, chai kei jong in na number hi ka koi ahi na, in na number hi teng le chun mi jousen aga receive theina number chu ka koi ahi na. Example a chi ka koi din, ka koi chai teng le adang jong ka add be thei na, adang jong ka add be thei na, dei jat jat na add thei. Chuchun ipi ham tile emergency call a na phone ahung lock teng le chun, a hello ham khat, password hello a emergency a hi jeh a chu na phone la a direct a call got na le emergency um ding ahi na, emergency direct, emergency call kiti ding cha chu ipi ham tile na phone number um jeh a chu na phone number chu direct a call leng thei na, na inkote number chu a call le a seipeh thei e. Teng le chun ipi ti ham tile na inkote imacha a sei ding pang imacha boi le hela na phone lock um mana chu, na inkote inform a bol thei lou hilou va, a bol thei jo ding ahi na, tia na bol a le.